Certaines grimpantes sont autonomes et n'ont besoin de personne pour grimper. Elles peuvent même, pour certaines, comme la glycine, avoir une force surnaturelle pour s'infiltrer partout et tout déformer. D'autres, en revanche, ont besoin d'aide, comme le rosier par exemple. Les plantes grimpantes sont vendues en conteneurs. On peut ainsi les planter toute l'année. Je vous invite néanmoins à les planter entre septembre et avril. Ouvrez un trou à côté du support sur lequel la plante grimpante va s'agripper. Positionnez la motte légèrement inclinée, rebouchez le trou, formez une cuvette et arrosez. Paillez par exemple avec de la paillette de lin en surface du trou de plantation avec une couche de 5 à 10 cm d'épaisseur. Ne plantez pas une grimpante aux 4 vents. Au nord, privilégiez le jasmin d'hiver. Au sud, certaines clématites. À l'est, plantez du chèvrefeuille, de la vigne vierge. Enfin à l'ouest, bignonne, rosier grimpant ou glycine feront merveille. L'entretien des plantes grimpantes, c'est facile. On le résume à un simple nettoyage et à une taille légère des rameaux en automne. Pour simplifier, une plante à floraison printanière se taille juste après la floraison. Ne taillez pas en hiver, vous risqueriez de supprimer la floraison de l'année. Enfin, n'oubliez pas qu'une plante à floraison estivale se taille en hiver pour favoriser la future floraison. Mes coups de cœur, le jasmin nudiflorum, une des floraisons hivernales les plus remarquables. Ses fleurs jaunes prime-vert donnent un avant-goût du printemps. C'est sur de longues branches anguleuses que les petites feuilles vertes poussent et que les fleurs jaunes s'épanouissent. Plante à guider dans un treillage et laissée elle-même, elle forme alors un petit arbuste. Ses fleurs tiennent bien en vase. La glycine venusta, sa floraison blanche est spectaculaire de par ses nombreuses grappes qui apparaissent tout en même temps. Son feuillage d'apparence soyeuse et vert clair se développe en même temps que les fleurs et son parfum est assez soutenu. Le lierre colchica possède des feuilles trilobées de couleur vert-gris. Elles ont une belle marge jaune régulière. Les feuilles ont tendance à devenir plus vertes à l'ombre. Le lierre Goldheart tapisse rapidement un mur. La panachure est plus prononcée dans un sol pauvre et en plein soleil. Il a tendance à être trop vigoureux en couvre-sol et à devenir vert. La clématite Cézanne possède des fleurs moyennes bleu lavande au cœur d'étamines jaunes pour garnir un bac, sur un balcon ou sur une terrasse. La clématite Ice Crystal possède de très grandes fleurs de couleur bleu acier simple, semi-double et double en même temps. Vous pouvez la faire grimper sur des arbres, des grillages ou des treillages.